Natibyan! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Kit ita, at to'y timay sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kasta Natibyan! Wan ka din na hulya. Bayadak to, inton agsweldo nila kay kong. Kat, agdagopan iti innam agasot ti utang mo dito isturkaw. Kasano ngay daytan? Ikarik na. Agbayadak to, inton agsweldo nila kay ko. Sige, gam kasanon ngay, no di ka agbayad. Agbayadak na. Ala, ikan nakit din iti ut-utangag a corn beef. Kan mantika. Nayon naman iti itlog amay sa dosena. Kan innam a noodles. Sige, ikan ka. Ngam talagang agbayad ka ah. Wan na, ay sus, dagulit kayo. Sige, mabitlaang taalaak dagiti utangam. Ay, bakit? Apay nga imutang ka man nun ngay. Kat, awan nga rod si daan tayo. Anya? Kat no itid kumot amin amat gadakkan ka. Ngam, apay nga umutang ka lata. Na, kasla ibagbagam ajak ammo tiag budget. Bakit? Kita umot ana imbag atan saan analakati agsapul iti kwarta? No kayat mo, sikan ti mangigam iti kwartam. Kat sikalatan ti ag-budget para dito'y balay. Tapno awanan ti maibagam. Ha? Saan mat nga iti kasta? Bakit? Ibagbagak lang mat ti amok anasayaat. Palagipan ka laeng tani. Nagadumat nga utang mo ngamin. Kat, anya ko ma? Unay ka na ya. Di mo amo ti paisuro. Ay, ukas tamlatan. Awan ti nasayata pagbanagan ti pamilyata. O sige, mangkita ka lang iti kayat mo ahulugan, misis. Napipintas amin dagiti ala ko. Una niya. Ay, daytoy man rice cooker. Kayat ko day tatadakkel. Sige, dayta ka dilaeng, misis. Kan, dagitaman plato. One set dayta. May sa dosay na plato. Innam amalukong, ken upat a platito. Oh, mayat sige man, dagitan ti utangat. Saan abalay ta hulugan man? Ay, katwa na. Dagita ka dilaeng, misis. Sige, inayon mo matan dayta pressure cooker. Bale, talo amin. Ti rice cooker, one set a plato, kan pressure cooker. Wan. Sige nga rod, misis. Alam amin dagita. Pagsaritaan ta ita, no kasano ti panagbayad mo. Uy, nakita ka itay Aida. Nangala kagayam iti hulugan. Una, at damot pagbayad ka? Naimbag ka pa'y tada pagbayad mo. Kat, apay adi ka na nga la? Ay, sanak ngamin akas kan ka nausam iti hulugan, Aida. No siya, tasaan mo't nga emergency dayta, ay agurnungak ay iti pagcash ko. Anya? Una, tasaanak akas kan ka nga adala ta pagbayad mo. Nagngina ngamin no hulugan, triplin sa ti bayad na. Sana balen No siya, diyak kaya ti mangala. Talaga amang inaanak. Iso nga agurnungak laangan iti pangcash ko. Taadayo, analaklaka. Well, bakit? May mayat matlang dete ikas mo, ngam ti hulugan. Ken makapili ka pa iti nasaysayat. Iso nga agurnungak man iti igatang ko iti rice cooker. Kan agraman pressure cooker. Addakan ka dayta Agpundarak man iti gamit tayo. Ay tun dumatakkel dagiti anak ta ket agkolehiyo da. Ay awanin saan ako na makagatang iti gamit tayo. Wana, bakit? Makamu kalata. Sana bale? Tamo matiag budget. Sumungad jay agsingir iti ulugan. Ay, saanak arumrumor. Di ko na nangatangkat agbayadak. Saan Ilem mga dayta tao. Apo! Apo! Apa nga? Awan sa mo tao dito Asino ti sa pulam? Ay, kuha. Tay nangala kanyak iti hulugan, kamsat. Rimwar samat. Ni Aida. Ay, wan! Ni Aida. Mga no rimwarda.
ita ngamin nga daw tinagtulagan mi panagbayad na. Manulang ngamin tinaidaw na. 500 lang. Idin to tarumbang a 1.5 kumati daw na. Ay, kastaya. Ket kuna na ngagsubli aklangan iti daytoy nga daw. Taited na tidaduma ang bayad na. Ang mga nurimwar isong awan, di tabalay da. Nanilakay na mat, kat adamo trabaho na. Napan mat iji pagadalan, dagiti anak na. Kastaya. Agsublikan tulaangan Sige, inak pa'y nga rod. Agsubli ak tulangan. Ay, dayjay, napanan ti agsingir kumakanya. Oray anya ter aramidan na, talaga nga ilam mga. Kat sa anak ngagbaybayad, ha? Kastala ti biyag. Adda ka nagayam di paraangan nyo, Aida. In may di agpapahulugan itay. Sapsapulan na ka. Aya, In lumangam samat. anya? Ilumangan asasawang. Tulagan nyo kano nga umay ita. Ngam saan nakamot anadanon. Kay, anya nga rin ti mabalin ko ngay no dinak na danon ditoy. No kayat mo akit sikan ti mang bayad kan kwa na. Surun kon, ditang ka man langan. Ha? Ni, nagalasan ti ugali na? Ay, pudnon sakit di ti atap ko. Nga inlamangan na di agsingsingir kan kwa na. Te bakit? Itad ko tinatgadakan ka. Agbayad kan iti utang mo, kan inkamatan makitsanda, ha? Wan, siyak ti makamo. Agbayad kan iti store ni Nana Julia, tani kababainan. Wan ka dilakay. Talagang agbayad Igatang kukit amin ang dayto sweldo ni Tirso. Tapno saan kami ang maawawanan. Mga kilaklangan iti tricycle amang itulot kanyak inton agawid ha. Kasigurado, jakto kabailan amin abit-bitan dagiti magatang ko. Ay, Adda ka matgayam di tiyandaan. Nagsweldo nila kay mo anya. anya ko maitano nagsweldo? Manakibiyang, ditakan! Ay, surun kon iti dayjay ak arrobak. Manakibiyang launay. Nakitam ka din ni Aida, BK. Di amok ngamin, kat nagsweldo nila kay na. Suputa, isuti ko na ni Gino ang katrabahuan na. Ay kaarubak abaro. Wala na. Nagkatrabahuan da. Ay, nakita kita'y agsapa ni Aida. Nasabat ko yung tiyendaan na. Makitsenda siguro Agur uray iti umay na pagbayad dito tersina. Di matlaw umayad. Urayan nyo Ang mga noadan to dahi dyan, itong madamdam Ay, no di pa'y umay agbayad ita asweldo nila kay na. Talaga mamati akon at tiwad nga agbayad iti utang na. Ha? Ado, ti utang na ditoy. Ngam di mo't agbaybayad. Kari akaray, ngam di na matong palan. No di yung mauray, din kayo ijibalay da, medyayo asingiran nana. Ha? Unan niya. Ay kastaman kiti ti aramidag. Inaksingiran itan. Tay supay apaggatang ko iti lakok ti masingirak ken kuana. Awan ni nanang ko, nana. Rimwar itay pay. Kasta ka day. Ibagam ken kuana nga inton sumangpet nga umay agbayad iti utang na iti istor ko. Wan, nana. Saan mo aliplipatan nga ibagaday taken kuana? Naglaing ka anak ko. Kasjay ti aramidam, no kasta nga da umay agsinger asika ti madanon da. Damagampay nga umuna no anya ti gagarada. Ket no kunada nga agsinger da, ibagam nga awana ka. Nanang. Kasta, nasaya at launay day ta anak ko. Anya ginangan ko, Aida? Ha? Nay, adda ka magayam dita. Ay, kuna no maturo kay jay silay. Rimuara, gaputan nang ko ni bakit hulyang agsingsingir. Wan nga rod, dahil jay abakit saan ang makauray. Ganaan niya di bilbilin mo dita anak mo, ha? Surusuruan pa yan nga gulbod.
Saan mo't adakas timbaga ka? Apo! Apo! Umayak man nagsingir! Apo! Ala, sangwam jag sing-singir. Ay saan? Ibaga yung awanak. Ay anak, si kanti sumangukan ko na. Ibaga mga awanak ha? Wala na. Saan? Di mo pagbalinan nga ulbod day ta anak mo. Sige, ingkasangwan. Awan ti pagbayad ko. Kanjak kaya kabayadan day na tao. Anya? Weng, ilang mga klangan. Ta sigurado, mauman tumit lang kat saanin nga agsubli pa. Ingkasangwanan, di ka mga ibabain. Kunak matasaan. Ingkasangwan no di mo kaya't ama kapung tutakkan ka. Wah, awan pa'y pagbayad ko. Baliwam tulaan ang tagsubli. Sige. Hanggang pangasim taghulog ka matain. Awan pa ya pulostin, hulog mo. Jayla 500 down payment mo, tinted mo. Wan, amaw. Sige, baliwam tulaan ang ti umay. Kat ikarik, mangtedak to, itibayad ko. Aida, agbayad kan iti utang mo, tanay. Napanmatan kan katiganan siyak dito istor ka. Aguray kayo kumamat Saan kumat nga itarayan day ta? Dang nga ka atalagaan niya. Nagalaspay ti panagsungsungbat mo itan, tasingiran ka. Apay, mano ka diti utang ko dito istor mo. 1,800 pesos amin. Oh, nagbasi mo lagayam. Bayadak tulat ta. Ay saan ang mabalain? Agbayad kan, tainak gumatang itilakop. Agbayadak tulat ta. Tunggal mapanak ijibalay yung nga agsingir, awan ka. Isuan na saya at mat na nakita ka lumabas dito isturkaw. Inakaw, agbayadak tulat ta. Ha, di ko na nangatakit agbayadak. Saan apulaos? Bay amman dita, ang kanayon nga agsingir? Masaya at matanda ka, Naida. Talaga nga inururay ka. Tagsingirak ko man, tanay. Napayagan nga umayak ag singsingir kan ka. Ngam awan man lat may itid mo. Ay, buisit ka bay amay sa! Agbayadak tulat ta. Isa pumanaw kan. Apay nga yakas tatipan nakisaritam kanya. Agung ungot ka matan. Naglaing kayo nga agsingir. Idinto ta triple matiganan siyayo iti pahulugan niya. Saan mo't ngamin analakati agkarasubli dito nga agsingir? Ay, pumanaw kan. Disturbo ka la iti trabaho. Mangtad ka kumamot tanay. Di akong makaala iti ila ko. Taaging ka ita. Di ka pa'y nagbayad. Pumanaw kan, buisit ka. No di ka pala pumanaw. Iparak kun di tarupam dagiti amin nga inalakan ka. Salbag ka. Nay, adumot gayam ti gamit siyaw, neneng. Wala na. Talaga ka de, nga awan ni nanang mo. Jak ibagbaga nga aglamlamang ijay silid. Ala, total, katdakkel ti utang na kanya. Bagkataglaan day ta TV ta ilakok. Iti kasta, masingir ko ni nanang mo. Ha? Adamot pagbayad na kumakanyak. Ngam talaga kiti adina kaya ti agbayad. Iso abagkataglaan day ta TV Ay na. Umay kami agsingir. Ha? Agsingir kayo umat kan ni Aida? Ay, wala. Ang no din nalat ta kaya tiagbayad. Soblyak lang ang dagiti nalala na kanyak. Ne, isumot dagiti nakadisplay. Kakadwa, tulungan dak, tairwar tayo. Sige. Ay, puwera day ta TV Takukwak day ta. Bagkatakmat day ta. Nagalaskat nga minan ti ugalim, Aida. O, kasita, awanan ti TV. Inalat ti nakautangam. Saan ang mabalintikas tayo nga inaramid dagijay at tao? Neto, Anay ko. Apay atin ng panak ngay. no di ka katdang nga awan na ka mo. Naglaing ka nga umutang. Ngam itaraya mo ti utang mo. Salbag ka kiti babae. Ti utang, rumbang abayadan, saan kat nga itarayan? Ha? Mawatam, Aida! Bang ibabain ka nga asawa. Ibabain mo ti pamilyam. Naglaing ka nga umutang. Ang itarayam mo't.
Ay, nagkalas ti ugali mon! Kuat, Tirso. Manibot ita! Siya kung timanggam iti sweldo, saan na nasi ka? Kan di mon ulitan ti umutang pa eh. Tadyak tumat na bayadan! Iso asi ka, agtrabaho ka, tapno at pagbayad mo iti utang mo! Makapasurong kang asawa! Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti utang, rumbeng abayadan, saan ket nga itarayan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Pecloy. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo. The MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.